Jesteśmy na wyspie Skye w destylarni Torbay. Ze mną najnowsza whisky z tej destylarni. Sound of Slate jest to whisky, która jest zabutelkowana w mocy 46%, bez filtracji na zimno i bez dodanych barwników, czyli pięknie. Jest bardzo morsko, bardzo torfowo, słodko, jest bardzo roślinnie. Cały czas ta morskość. Oj, bardzo mi się podoba ta whisky. O, to tu jest teraz wanilii, to ta jest słodsza. I wszystko się zgadza. Morska, check. Torf, check. Wanilia, check. Amerykański dom, check. Wszystko się zgadza. I nie może ta liska tak smakować. Tego mi trzeba było dzisiaj. Zapowiada się naprawdę bardzo fajny piątek.